មានពរដល់ញោមប្រស្រ័យដែលកំពុងតែចូលរួមមើលនៅក្នុងពេលនេះនៅក្នុងពេលនេះអាត្មាចង់បន្ថែមបន្តិចទៀតតកតងរឿងសទ្ធាហើយនឹងចិត្តដែលជឿឬជំនឿចង់ធ្វើការវិន័យបន្ថែមទៀតពីម្សិលមិញតកតងពីសទ្ធានេះយើងមិនដឹងជាប្រែជាពាក្យខ្មែរយ៉ាងម៉េចឲ្យវាត្រូវទេព្រោះកាលណាបើយើងប្រែថាជឿសទ្ធានឹងជឿវាតែមួយបាត់ទៅហើយអញ្ចឹងសម្រាប់សទ្ធានេះសម្រាប់ការយល់របស់អាត្មាអាត្មាថាសទ្ធាយើងប្រើតែម្ដងទៅភាសារបស់ព្រះសម្ពុទ្ធព្រះអង្គប្រើថាសទ្ធាយ៉ាងម៉េចយើងមិនបាច់ប្រែថាម៉េចជាខ្មែរទេយើងគ្រាន់តែយកពាក្យសទ្ធាមកប្រើទៅហើយយើងសិក្សាឲ្យយល់ថាសទ្ធានឹងមានលក្ខណៈដូចម្ដេចការធ្វើបែបណាទៅដែលធ្វើដោយសទ្ធាណាទៅមិនមែនជាសទ្ធាដែលមិនចាំបាច់ទៅដេញដោលថាតើសទ្ធានឹងគួរប្រែយ៉ាងម៉េចទេញោមព្រោះវាមានភាពលំបាកមួយនៅត្រង់ថាភាសាបាលីគឺភាសារបស់ព្រះនេះជាភាសាដែលខ្លីខ្លីខ្លឹមញោមថាខ្លីខ្លឹមខ្លីខ្លឹមគឺខ្លីហើយមានន័យច្រើនជាភាសាដែលខ្លីទេប៉ុន្តែអាចទុកអត្តន័យច្រើនដូច memory អញ្ចឹងដុំតូចមួយប៉ុន្តែសេចក្តីនៅក្នុង memory នឹងវាច្រើនវាអញ្ចឹងភាសាព្រះនឹងពាក្យខ្លីខ្លីសទ្ធាសតិហិរិអីចឹងតែមិនមែនមានន័យតិចដូចតួអក្សរនោះទេវាមានន័យច្រើនដែលវាជាលក្ខណៈនៃភាសាមួយផ្សេងពីភាសាដតីភាសាដតីតួរូបស័ព្ទគេនឹងប្រវែងណាសេចក្តីប្រហែលវែងហ្នឹងអញ្ចឹងតួរូបស័ព្ទចង់និយាយថាតួអក្សរដែលគេទៅសេទៅហ្នឹងប្រវែងណាសេចក្តីហ្នឹងគឺមិនលើសពីហ្នឹងទេបបាយនោះឯងតែភាសាបាលីនេះរូបស័ព្ទចង់ដៅសំដៅយករូបដែលយើងគោះណាតួព្យញ្ជនៈដែលយើងសរសេរដែលយើងអានទៅនោះខ្លីឯងប៉ុន្តែបើនិយាយពីរឿងអត្តន័យវាច្រើនវាអាចក្តោបទុកអត្តន័យច្រើនដល់ពេលអញ្ចឹងមានបញ្ហាមួយត្រង់ថាយើងយកព្រះពុទ្ធដីកាដែលជាភាសាបាលីនោះមកប្រែជាភាសាខ្មែរយើងដើម្បីឲ្យយល់ពួកម្នាក់មិនចេះភាសាបាលីនោះប្រកបណាប្រកបជាមានការប្រែមិនគ្រប់គ្រាន់ទេការប្រែមិនអាចបូរិបោចង់និយាយថាយកជាការអត់បានចង់ចំណុចខ្លះណាមិនមែនគ្រប់តែចំណុចទេចំណុចខ្លះគឺយកជាការអត់បានទេព្រោះមិនដឹងជាប្រើភាសាខ្មែរមួយណាប្រើភាសាខ្មែរបែបណាឲ្យវាក្តោបភាសាបាលីនឹងបានដូចសធាអញ្ចឹងប្រែមិនដាក់មួយម៉ាត់ទៅឲ្យខ្លីសនឹងតើជាងធដាក់ស្អាលេងតែមួយម៉ាត់ទៅពាក្យខ្មែរនឹងឬពីរម៉ាត់ទៅសាប់ក្តោបន័យបានហ្មងអត់អាចអត់អាចអានេះវារបៀបឲ្យយកឆាត់ទៅបាំងភ្នំយើងទៅបាំងត្រង់ណាយកឆាត់របស់យើងទៅបាំងភ្នំវាបាំងមិនចិត្តទេការដែលយកភាសាខ្មែរយើងទៅត្រឡប់ទៅបដូរជាមួយភាសាបាលីឲ្យយកសេចក្តីបានតែម្ដងលំបាកខ្ញុំលំបាកដោយពាក្យតាសធាដែលស្មាស់យាយក្នុងពេលនេះអញ្ចឹងឥឡូវយើងសិក្សាអំពីលក្ខណៈរបស់វាទៅហើយយើងប្រើថាសធានឹងមកទៅសធាគឺសធាខ្ញុំមានសធាខ្ញុំមិនមានសធាទេអញ្ចឹងមកណាសធាមានលក្ខណៈពីរសធាខ្ញុំសារធាតុរបស់វាប៉ិតសធាគឺជានាមធម៌សធានឹងជាចេតសឹកមួយដែលវាកើតជាមួយនឹងចិត្តពាក្យថាចេតសឹកនឹងគឺពួកនាមធម៌មួយដែលពេលណាចិត្តកើតឡើងវាអាចទៅជាមួយចិត្តបានឧបមាដូចគ្រឿងផ្សំមួយគ្រឿងជូរគ្រឿងហិលហៅគ្រឿងទេសណាដែលដាក់ចូលទៅក្នុងសម្លជាចំណែកមួយជាចម្រៀកមួយនៅក្នុងទឹកសម្លហ្នឹងបើយើងហត់ទឹកសម្លហ្នឹងទៅមិនមែនថាទឹកចូលមកមុនហើយរសជាតិមកតាមក្រោយអីចឹងមែនទេដាក់ទឹកចូលទៅក្នុងមាត់ហ្នឹងពេលណារសជាតិប្រៃជូរហ្នឹងគឺទៅពេលហ្នឹងហ្មងព្រោះហេតុអីបានយ៉ាងព្រោះថាទឹកហើយនឹងសារជាតិប្រៃជូរហ្នឹងវាមានសភាពតែមួយបាត់ទៅហើយសទ្ធាវាជាចេតសឹកធម៌មួយចាថាចេតសឹកខ្ញុំពាក្យថាចេតសឹកអាចេតអង្គប្រែតែចិត្តអាត្មាប្រែខ្លះចុះចេតអង្គប្រែចិត្តសេកអង្គប្រែថាទៅជាមួយក្នុងគណៈតែមួយអារម្មណ៍ក៏តែមួយបើចិត្តទៅណាទៅនោះដែរក្នុងគណៈតែមួយអារម្មណ៍ក៏តែមួយ
cát láng có khả năng thầm mối và bật tới có non pel thầm mối tàu do ở róm non ở róm thầm mối bà rốt tới rốt prom này miền tập hiệp miền miền rừng buồn giang đại trận chết đã sẵn sàng này thì mối tì ở sài tì cát vào bìa chặt ở sài nơi bảy đống chết đã sắc con lái qua sài bảy đống này đội khía mối nữa non cả nã cát chặt nâng cát pel ná à nâng cát pel nâng này cát láng non cả nã thầm mối chất năng tàu dọc ấy vì thà tàu rụp đã đào tới khơi khơi rụp bè chất tàu rụp ai chết được sắc ấy mấy nó cứ tới đây nòng tàu rụp đây ở đây nhảy phơi địa bàn này bấy nữa và sân bay chân rút tới đây anh chồng mình ai về nhảy ở trên bị địa bàn tế đây cái nhóm đây tia chân sát bom phun không ai dừng cả đấy nhóm định tiền chia sẻ bảo đấy nhóm về bạ đấy đang nhóm mà dây thoa nhóm dây đường giật thiệt đạp nghe sân bây giờ dây được định tiền chia sẻ đấy nhớ nhóm chầu mà lạnh men chịu à sân nhóm xua có cầm toàn xua chặt tục thà tham ăn nơi cho mùi nhóm cho bài cái này dừng dây cái này lên cho tham ăn dây mụn nhóm chăm dây cào để chia sẻ sẻ rồi mình tụng đông sân mất ai về nhảy trên bị kia bàn thế nhóm rừng rừng chạy tạt sập cho mùi đường chật nó buồn nó mà cái buồn vàng này à lỡ mà dây bên đường sập thiền mùi sập thiền nó có chạy tạt sập đài anh nâng tơi cho mùi chật đài bà chật biên tì bà sai nông tì ná việt bà sai nông tì nặng đài bà chật cát lang non cát nặng ná thì dẹp pel bà mán việt bà nặng đài bà chật tàu ấy việt tàu nặng đài bà chật là lốt việt là lốt đài Predator smile nữa đôi smile lắm pran. I day, mà nó bọc bèn cả miền miền chợ nắng chia bắt thom bắt thiền bàn tay mình men chợ từ môn hai nắng từ tam cầu vậy men trong dây giăng vậy trong dây thạc non này thạc vía chia bọc mộc kê tại cho lần này cứ bắt tay rùm cái này còn thà này chia bọc mộc còn nó chợ chia bọc mộc nòng ca tàu rùm nòng ca lư sầm lê nòng ca hạt lần ấy giăng bàn tay men chợ từ môn hai chân để sắc bánh từ tam cầu vậy được sai phơi rốt từ môn từ cầu mấy này phơi kêu phơi khó mấy này nó có đánh thế mấy này nòng cả nã từ mồi arom từ mũi lốt từ mũi ca từ mồi bàn tay lúc áo mua chất năng tha chia mà nô bọc bèn cả mìa tha và bật tới chia và thông và thiền mà nô sẽ tha và sao em phát mà nô mà dìa xâm ra em bị chật ô bỏ má được chào mà cổng như châu tập lón chết tà nào đó bỏ chào mà cổng cứ chong lón nóng sốc nặng tì lón có tầm mối khả nạ thơ sạc mà phép có tầm mùi tì tầm mối khả nạ lón thì mùi nếu có tầm mối trọp đại chỉ tự đào động bay dấu của tầm mùi và tay bà sân bà kia chạp bàn cháu nó kia xua tha ta là na chia bộ bèn cầm mìa chia bà thông bà thiên này cháu kia bà con chỉ chứng ó là miền mà nẹ chmua tê xạ rồi chmua bò xạ chẳng thường còn này chmua co chmua kho chia bà mục chia bà thông bà thiên này này vòng cháu bàn tay xua tha mê cháu nâng con cháu nó nhây khía thơ cái cháu từ muốn này tìm xe khía mùi chanh mùi chỗ thả mê này nông cả nã thầm mùi tôi chỉ rằng nông có cái tây ban hai tha và thông và thiền này và mục gì hai thập và mục nòm mục là chẳng nè rương chết là sắc tầng lái nhúng cá tơi chìm môi chết không nông cả nã thầm mùi sờ lành sọp alo nhôm coi chết là sắc sấy nè dây sọp sờ lành sọp chân nền nền đi nật sô meta cả thân na tô tuần tầng oan nông tô mà nuông lộp hẹ trong ban ca bật na đầy vền vòn anu cái hai thá chê ta sắc tớ chỉ môi chất tay mình mà đông tớ tăng oa đây mình mà đông mập prong tớ bong tớ mà chù phong mà tê phong bal phong khlanh phong tâm phong lọ bây xà lọ nâng mình mà đông tăng oa đây à khá tớ khá làm tớ với chàng nè sật thiền đi cứ chia chê ta sắc môi đá vì tớ chỉ môi đằng chật và sân bài chật nữa nghe, ta
tao vô cái váy thật thiết của tao không được tại mình bên tha ao tại chật tạt láng sạt tầm miên thật thiết đi còn trong dây tháp bao bao sạt thiết nâng cạt láng cứ tơi chỉ mua được chật chật tơi ná với tơi nong ảnh vậy nghe tại mình bên đây tha cướp tại chật cướp tại đuông tại chạm thằng ngay lên sạt thiết mau lâu mày nè nhôm vô lẽ à lỡ tham ăn gì bên sạt thiết nâng nhôm bạn đang hỏi tha sạt thiết chỉ niệm một thua muối miên ti sai chỉ mua được chật cả con cá nặng chỉ mùi đường chất tàu do cá rom cô chỉ mùi đường chất rồi lốt cô chỉ mùi đường chất nè ăn miên rốt ăn miên riêng cái than đi mà thua ăn miên sơn than ăn miên bò ăn miên bò ăn miên bơ xua tham tham mùi na tê nơi na tê rom khơi tê chẳng á bởi nhôm xua tham tham xua bình na chất nhôm ai nơi nà nhôm cá rom bàn này nhôm cô chỉ ngon bàn ăn tham cô chỉ ngon bàn này à vậy thì than đi mà thua nó cái than bộ à rụp bơ thua cứ chỉ thua đây mình bên chỉ rụp nè à phụ chập bàn mưa khơi nhà nó khai thở rụp rồi sập nữa chập bàn mưa khơi khai thở rụp à phụ đại miền sập than miền phò miền sập bón đấy miền tầm hôm miền ấy này cả thà phụ niêm mà thò nó chết được sắc cười nè lẽ cả nạn bảo viên miền nhổm sau bay thà về chiên niêm mà thò mình miền rụp mình miền riêng bàn tay miền lẽ cả nạn bảo viên này niêm mà thò nó miền lẽ cả nạn bảo viên lẽ cả nạn bảo sập thế miền pì tìm mối xăm và xả tiện là tham gia dịch mai là xăm và xả tiện sao lại phải thảm bệnh phải thả phô rộp phòng bị thả phô rộp phòng miền này thảm bệnh không miền này thả việc phá chạy nó ở vây đây chỉ mình tự làm việc vậy bà tức nó mà tự làm việc sợ tạc cỏ sợ tạc cư sợ tạc phọc sợ cái tích chơi vậy nhưng thả tức này là phô rộp phòng này bắt bà phá chạy à bộ nó nhưng hai thả phô rộp phòng sự thiệt chất năng cao bậc cao lắng từ phổ độc phong cứ từ prajna nơi nơi ác chết sắc thoa pram yang bà này thắp đèn sự thiệt năng cao lắng pram cường tiết ai châu ba này chẳng đại khát âm miên này ta sự thiệt máu pram cường năng từ đốt đại nơi chỉ môi chất bán này nhung ta sự thiệt châu chỉ môi chất ác chết sắc pram cường tiết mình ai châu ba này à lấy ai khla đại vì mình ai mau chỉ môi chất bán về đại sự thiệt cao lắng sẽ đây bật na nhôm chầm nòng sẽ đây bật na chầm nòng tòn hà ắt miên thế ắt miên chỉ môi nắng sẽ thiệt thế sẽ thiệt cả láng là nắng trời ọt ta môi chầm nói nhôm nhôm tôi sang kẹt mà về để nhôm từ thơ bon hơi sài nhôm bật na than xuống nhôm để cô nói cái na sông ban cà chia và bồn và ân từ tháp và ân nắng sa ta nhôm chầm nòng ấy nữa tại đây bật ná đúng không chia thiệt đấy tại muối và chàng đại khát ăn miên cho muối đấy ăn miên cho muối năng sát thiệt đấy và chàng cam mà toàn hàn đại khát trong ban tập bát mà nốt của chẳng trong ban ấy cái đau nhổm dây tới thà chầm nòng sẽ đây bật ná tới nóng cam mà bật thấu sẽ tới cam mà bật thấu đại chỉ tì tăng này sẽ đây bật ná rụp nhóm trong ban rụp sát bò lo ấy chẳng chỉ đàm mà thân nà đi bật thân nà nô à bật chạ nó ăn miên ăn miên nó nghe trong ban thầm lên bật luôn bật thân nà thầm lên nhớ nghe trong lư à na bật luôn bật từ thứ bón trong cái kia ta sao trong ban thầm lên thế để côn cò bạc ca chmu anh đó là vậy ăn miên na cái sai sao chỗ bồn lôi chơi đơn hình kỳ bật thân nà thầm lên đại chi ti bật thân nà chất nó bị bật thân nà chất cái hà ta cái lệ sợi cám thầm lên vật thổ cảm nè thợ bón ăn miên giống ấy ăn miên tiêm tia cà ta xá thế ăn miên trời cáng kia mình khơi xa anh sao ta chặt cát láng tha trong bàn thấy ăn đúng rồi đại vì tôi chỉ mua sợi thía sợi thía thà cát láng ở bra chả ăn đúng ăn miên tơ đấy ăn miên đúng ấy chấm này ấy nơi miên cà trong lư cà ta xá vì ghế khó hơn á khẩn cô chỉ vật thổ cà mùi đấy sẽ đây bật na ta không khẩn đâu còn miên đấy rô chiết có chỉ vật thổ ca mùi đấy sẽ đây vật na tập nông rô chiến cọt miền tho mi rom rương sờ lanh rương sờ ọp tầng lai cọt miền đấy để dây tức tha cam mà toàn ha mà ai miền tế bao thực thi cả làng trời cả chạ thòn nắng mình tơ tì mũi trời cầm chặt chân chiết bạt cầm nôm cầm buồn cầm hằng cho ngạc hiện cọt miền thì mùi thực thi đấy
tới sẽ đáp kê giấy vì đi vì nụ trời trường cho môi kế từ bài chật mà là luôn anh cao thế anh sẽ đáp kê dây mình ôi giờ thiết cả láng cứ vàng phlư mấy kê dây bởi đứng ở bái cầm chặt mà nụ vì thế chứ nè kê để bây anh được sẽ đáp tôi bị dồn nó vì trời chật bọc luôn nó trời ơi đọc bây giờ chứ nè đợt tới trời bảo bài con bài này mình sẽ đáp tôi bị phlư bị vàng mong cho bà tê một bị dồn mà mình bà nắp này ở mấy giờ thiệt thế mấy giờ thiệt thế lên lắm đòi cùng nôm cùng con chia bạn ở mấy giờ thiệt thế thay là mất thiệt phép ngục ngùi phép ngục ngùi ngục ngùl chất rì mê mất đang chỉ chạp ở rộng ấy bà cọt đạp thoa mà tê xa ná tôi lưu xâm lên lan mà tàu xâm lăng ở rốt nó tôi thông khlân cho mọi này à lại ta hát khlân đấy nó tôi lộ rồi chết đam đà đấy nó lành sọp màu bạch rộng nên đang chia nam đấy râu tàu nam khơi bên ông thiệt cả đi rì mì cả rì mì đại đồng chả tờ rồi prach chạy nông tiết thật thiệt cả láng trời prach chạy nông ạ trời prach chạy nơi vì bọc là chạy sẽ đây đau cả hai kẻ hẳn tên à phiếp cả đau cả hai mua máy gọn miền đấy hỏi ត្រូវប្រះចាក់នៅក្តីសង្ស័យនេះសំខាន់ណាស់រឿងសង្ស័យវាជាកាឆាហ្នឹងខ្ញុំពីផ្សេងពីជឿខ្ញុំពាក្យថាជឿមានន័យថាម៉េចពាក្យថាជឿមានន័យថាម៉េចពាក្យថាជឿមានន័យថាយើងអត់ច្បាស់លាស់ព្រោះតែខ្ញុំអត់ច្បាស់លាស់ហ្នឹងបាននេះខ្ញុំសម្រេចថាអឺអញ្ចឹងខ្ញុំជឿនេះឯងជឿប្រែថាច្បាស់លាស់ជឿប្រែថាទៅស្មានសិនជឿណាជឿនឹងប្រែថាចោលខ្លួនឯងអាស្រ័យលើគេនេះបើនិយាយពីជឿជឿនឹងមានការមិនច្បាស់លាស់ជាលក្
ันอาศัยคลุนไอ้เชื้อคือแปลทำมันบานโดยสาวมันปล่อยตรายคลุนไอ้เชื้อต้องแปลท่าเงิดเชื้อนั่นคือไปเจกชาหนามองเชื้อเชื้อคือเนื้อมีนไปเจกชาเนื้อมันจะบานร้อนแล้วเตะขยมมันจะบานร้อนมันอีกขยมเชื้อวันใต้สัตย์เตะกับจับเนื้อไปเจกชาไปนั่งแมนบันไดท่าโอไปได้สัตย์การล้างสับยลครุฑตาเรืองอดมีกระไดสองไซซ้อใส่กุยลใส่กุยลแม่เน่แม่จองใหญ่ยังไงจองใหญ่ถ้าเบอร์เนี่ยมีสัตย์เทียตะน้องเอาไว้เนี่ยอดมีมันเติร์สองไซตะน้องเรื่องหนึ่งเหล่าประกอบหนังจัดจะบาดล็อกหนังจัดอาตรองนั่งไอ้ได้กีทามไอ้เนี่ยการเนี่ยมีสัตย์เทียมีอารมณ์โดยจะพลื้อสว่างนะโดยทำให้พลื้อสว่างหนังจัดกัดเจ้าหน้ากระไดสองไซกระไดสองไซโดยจะเบื่อเพื่อเอาจัดหนังสะอาดเบื่อมันดังไม่ประกอบปนเปสเทียการล้างคือฉบับหล่อเหมือนเจตระประชาเนื้อไปเจกชาหน่อยยุ่มบันหาทัศเทียการและคณะบอสเทียตีมวยอันหนึ่งเนียมทออัดรบอัดเรียงปันใต้บริเวณการล้างตระกำจัดอาปุเนียมทอโดยเนียปรามยางเจ้ามวยเตี้ยและขณะในสัตย์เทียนี้นะสัตย์เทียยังหาสัตย์เทียจัดแต่เจ้าตามเปิดแมนจัดได้สัตย์เทียจะมวยจัดอะไรยังทาจัดแต่เจ้านะสัตย์เทียจัดรู้สดับสัตย์เทียจัดแต่สักแบบบ้าสดับสัตย์เทียจัดสัตย์เทียจัดสัตย์เทียจัดจัดสัตย์เทียนี้การประกาศล้างห้อยและขณะตีปีบอกว่าคือซ้ำปักคันแต่เนี่ยปีทาซ้ำปักคันแต่เนี่ยอังปลายทาสตุเตอร์อันโตลเตอร์ชงจับเนื้อไว้ได้โคลนโยลท้าบานกาปักคันตะเนตเตะปลาสตูเตอร์ตูเตอร์พิศานังปันตาปิตาสังสังปลาตาบปุยสตูเตอร์ตูเตอร์ยางประสาเมียในทามิจิดวงจัดมุ้ยจับโยกเนื้อไว้ได้โคลนโยลท้าบปุยตรมตรึงหายไปตรึงเมนโยมตัดสับถั่วโลกเป็นโยลปิทอมเตสนาโยลไปเรื่องบาปไปโยลไปเรื่องบ่นบาปเย่บ่นเย่บาปบ่นเลยจัดจัดนะมิได้แต่จัดบ่นลูกไปเยอะแล้วนะจัดไม่หาแต่จัดบาปดาวไปยังไปจะบาปล้อยุ่งจะบาปล้อแต่ขนมทอมมาเตสนาน้องสับเตอร์ไปเยอะดวงจัดน่ะกูตาองจับกูชงจับเนยกระสายทอมมาเตสนาเนยไว้ในลูกมันเยอะแล้วนะในยืนสุดสับว่าท้าดูเป็นจัดยังฝั่งแต่ทำไมมันจ้องยืนปีตาเป็นจัดซอกไก่โลไปจะล้อมจะมวยนั่งตอนห้าปีตาเป็นจัดเป็นจัดนั่งขมายยังปลาตะปีตะเปียเป็นจัดท้าฟีจิตัวตอนห้าอยู่ไหมยังอาจมาปราบเวทาสตุเตอร์อันโตลเตอร์ตองจับในเรื่องได้โคลนโยธาแบบไปตรมตรึงอย่างนั้นดาวเตอร์เคยบุกโกลนามวย
chỉ nẹt miền vọt rồi thì bạt trầm trớ nè chịu một cô sẽ trả đất à là than nẹt bồ thì cho đây một trầm trớ khởi ca pro thì bạt tam viên này bồn lộ cậu bán tay thì bị cha na than đi anh chỉ viên này là bồn nẹt bồ mềm mềm nít chỉ sao vậy bồ bẹ hà anh đang ngay đây bẹ hà thật sờ chia đây mẹ à chia ăn thang kì chia chia ăn thang kì cả mẹ mùi này ăn thang kì cả mẹ tiêm một bầy chẳng á hãy ca pro thì bạt đang nơi bật đệ bật tia bẹp nắng á, bật cọt chia đặng bay bật đập biển mến, ai đặng quạt tới bật đập biển mến, đập bay chẳng bay chết nhung, bay chết không bọt bọt thì bạn bọt lỗ, chẳng chết bao nhiêu mình đây thảm bệnh, không còn lại đây nhung bay chết, không còn lại đây nhung bay chết mình đây thay chết bao nhiêu nó cứ tụt từ tàu chập nó, dù thằng nó trâu bật bay, chẳng cái này nhung, pi nó bốc bị trâu khnía hai thà sạt thiệt, đại biệt xe pi ca chưa mình đây thảm bệnh nhung. Chưa bị máy nó mình miền prai thằng mày chưa nè, tại mà prai dùng này ao, chưa prai tha ọt cho bạc lo, ọt toàn cho bán nó mình chưa prai tha nơi mình một tên là lòi, chưa cứ prai tha đăng tên nào của cọt, chưa prai tha xây sân, chưa prai tàu sân, chẳng phải cái nhầm cần tiền, chưa nó cứ ọt bị sao luôn này, chưa nó cứ ọt bị sao luôn này, hỏi ai kì dạng mong chưa nó gần chưa tại sao thế vì tôi biết đang mong nè vì tôi biết chưa đang mong nè đã bây giờ sao thế mình phải thật chưa tê công tôi phải thật thế nó cứ chưa phần thật thế chạy chỉ bị nó chưa khó nâng chưa trừ nơi chưa là đáy hay thật thế chưa tiện bảo vì chưa vì tôi biết thật thế bà đó nói như tôi phải thật thế chưa khó chưa trừ vậy dây tá chưa đông thơm chưa khó nhóm sẽ đạp hồi dối bằng nhóm chưa trừ nơi chưa tiện bê đây nhóm dối hỏi mình bên chưa đi nhôm từ lên cái bông sao mà với nhôm riệp rọp rạp thà mà thà tức sầm bót vọc hiu thà mà chẳng quỳ sẽ đáp nữa nè với smile o nè chấm riệp với admin cho tới được băng được bùa đây cứ thà chia tới tầm đạp nhá nghe tức với nâng cầu thà sát admin đam chơi admin tầm ram admin đọc tới chấm mũi bàn này đại tới chấm mũi bàn này đây bờ thà mà sẽ đáp tới nhôm thà mà về mình sẽ bạc lỗ vùng tới lỗ này nó đập về mình sẽ bạc lỗ chưa thành giếng sầm bót cứ giếng còn ở bên nhóm á à tham gia thì tham tiền ô thò ngày nào mỗi tham nó lười nhóm giấy đấy đâm để chọn đằng đó là vậy lo thà lười cái thá lo thà ăn cái sẹt đại bà cọp chiều này sao mày từng ngồi mà đo mà đập về từng ngồi mà đo nhóm mày tập tập mọt châu này phong châu châm mọt phong được em chỉ bà lo đập về từ lọ một bên giấy tiền chẳng nhóm chưa kì chưa thà tập mọt giấy chứ ô từng ngồi luôn ai tập cho thầm một tập cho một luôn ai phải lộ đoan luôn ai phần đoan hỏi đó nơi thì chưa tết nhau thì ở tết nhau men chưa đấy đúng không ai để gì bàn thác nhau miên giật thì nhảy dân tử vĩnh nhau men chưa nè bàn tay nhau mà say nè thọ bà say nè đây nhau thọ bà say nè tự nhau cao giật thì vip sen pi ca chưa nhau tala pi nè những bàn chia bồ đề sát thầm mai muốn nhau hai thằng hai kia sẽ đạp thoa chơi đó xong bây giờ cái lấy khơi lốn nữa cô cao sự thiệt này nhóm chứ ngọt đấy dưỡng cho nam bên dây thả mệnh ích nhóm sẽ đạp thoa tê sản sản đạp sẵn bằng cao sự thiệt ai nà còn là mưa khơi cao sự thiệt thả mẹ này thả cái vô đang chạy ra thì khâu xa mà nê bộ khá sắc xa pro tệ bạc vọt vì này đã bỏ bè miền bộ phía cổ bà nam chân nằm nó không đa chênh vì vọt từ mà chua từ đâu xâm nạ pro tệ bạc đó là từ khăn ông tì khá hậu bao sọ bao giá cá nâng bàn khơi khởi lục đá nhung đá vô thằng ruồm nghị về nghị sẽ đầm men lục thơ đấy nhung bên trong móng bên trên bị khăn ong tới đang bị ca dây sẽ đây đang bị ca xử lý bẹ còn thằng mơ tới vô móng pro bò để sạt cái bàn sạp thoa chưa đỡ nó cái đang thả vọt pro để bạn này buồn mạch vì này bò này buồn mạch còn thằng khởi lục lục phlem nhung ca bị cha nói chập đam cạn miền móng này xử lý bẹ giáng chờ giáng đào giáng sầm dây nó sầm đây sầm đào giáng cứ chỉ nẹp pro thì bắt từ tam thì khát bọt bọt về hai viên đây miền và mà nẹp bốn rồi từ mạch sờ mạch ấy mình cà phê giống chia chỉ chấm hiền môi đạm bầy đò nữ và nạp tiền thoải bái chất nhung thật sự thiên giấy ta thoải bái chất chứ thoải bái chất đây thật thiên phải thoải bái chất phong tụ quần chất nốt đạp bền giống ạ công tha lói đó sẽ đạp thua lộc sầm này trong từ khơi như lúc bao lâu nữa có ai vì đi chạy ban tham mà nô bài này mà nô chẳng cứ mà nô bài mệt
miền vật vật bạt mà chặt chặt bỏ lốp bà con thì chẳng mà chẳng mạnh đây sai đây sao nay này ca sắp thoa chân vì muốn chạy vì này chạy còn là khơi rụp lốp của ca thiệt bàn này nhóm ăn khi tham mạnh nhóm khơi mà nô thằng lái khơi nó bị khổ thằng lái đã đo prom nó vọt hỏi nữa ban ca nơi thật thiệt nên còn khơi sao ca thiệt đấy nó về giờ nghĩ nhóm sẽ đạp thoa sẵn là tỏi dối là ca thiệt thà kê nó ban sẽ đạp chân vì muốn đó về giống tâm tại kê khơi mà nô khơi lốp nó có ca thiệt bàn này bây khác mình bên khơi như rụp lốp nhóm khơi vọt pro thiệt bạn anh có ca sự thiệt từ nhưng sự thiệt nó ảnh cả là tự bán nhóm thì gì sự đáp bá tha vì ở sài ca dù là to tầm miên ca dù là tự ảnh sự thiệt cả từ bóng đáy ai thay nè sự đáp thó mình miên sự thiệt tê tự sự đáp thó nó chuôn ca tơ trong chạc cầm hô sau mày biết nhóm đã tự sự đáp thó chẳng lại chứ xây xây nè à mà mình dây bình nè sự đáp thó sau mày nâng này dây bình nè tự sự đáp thó sau mày biết nè thật sự thoa sao mai bia nè khá tới pro chọn khơi bia đi chọn mờ rụp bia nó lừa được bia ta đang về Australia mấy những vụ mà đồ hàng phục lực từ con đường nữa chọn khơi bia của tới đạp thoa từ chôn cam mà đăng tới na của tới đạp thoa từ chọn đạp thoa men men chọn đang tập bia như vậy của tới đạp từ chọn tiền toa ở vay để khôn thợ cất thợ vô mau có tới đạp thoa từ trong tranh chào bia ta bộ phận dây khâu ấy được bềm đúng nè có thể sắp thoa từ trong chê bia có thể sắp thoa từ chứ đơn một chứ đơn mạng nhung bộ đẹp tao ngon không mềm miên sự thi ở sắp thoa đi ba mình thoa sắp thoa vì môn mềm miên sự thi ở sắp thoa đi cứ khi ta sắp thoa tao đang ấy con đầu pe sắp thao nhung đạp hai praka vichana praka vichana từ tam cái sai thoa một tia sanh bỏ bia tức dùl score tầng bia ta bộ cô chỉ bẹt chỉ bộ cô đội mà đánh vọt bỏ rồi bạt bỏ bẹt đội mà đánh bẹt sập thòm bẹt thò rồi bỏ và sam pốt đại và sam pốt tra bỏ nó miền ở bay khla và bẹt tới đam bay ấy nhớ à bay là o bay cỡ nó cái chân bị cá cha na nằng mong hái cá sự thiệt từ chặt tăng bị miền sự thiệt nằng hái nhóc phần này chặt đam một đó nè phần này chứ sau bay được khơi thì khâu xa mà nề đúng không có cá sự thiệt cả này khơi nhóc ba sọ ba sọ cao cá sự thiệt biết tới gì chắc nhau mà và ta bởi nẹ mình toàn vô hàng đàm tế ở ai ca sự thiệt tế khởi ấy gồm ca sự thiệt đấy tại bởi miền ca đạp thoa chân vô chân hỏi xong bây giờ lấy khởi lốn của ai ca sự thiệt bản này nên chắc á rô pa rom chỉ tì nó mới ca sự thiệt xong lê chỉ tì nó mới ca sự thiệt khlân nó mới ca sự thiệt rô chết của nó mới ca sự thiệt bản thao tập bẹ của nó mới ca sự thiệt bản này มันทอมมันอาได้จุ๊บการสลับทอเจริญนั้นมีอุปการะครั้งโดยเนี่ยตะเลงปุถักกะเจียจังมันใหญ่กรุ๊ปเนี้ยได้จุ๊บเนี่ยคลาตะเลงปุถุภูมิเนี่ยทลอบเตอร์บานเคยจุ๊บตะเคยวอดเวลวอนตะเคยกะไลนั่งนึกสมาสมัยดอเรื่องเปรียสมาสมัยปะปุตกงเนื้อตะเน่เปรียระหอนกงเนื้อตะเน่ภาษาได้บ่นไม่ไม่กรอนตะเคยวอดนั่งเจียหายจุ๊บนักเวงง่ายบ่พิจารณาเวงง่ายเคยแบบปวดเนี่ยปลอดแต่บัตรตรำตรึงไม่ประซองซาเวยังไม่ยังไม่ประทอบอบอองสมใดมองยังไม่ยังไม่เวงง่ายมองกำดันจะตะเกิดตะก้าวสะเทือนไปโรงพยาบาลได้ให้ตรำตาทาเคยวอดอารามนะตีกับอะไรวัดทบโบราณก็ไอ้ก้าวสะเทือนบ้านแต่เบื่อเยอะมันทรมสับทอซ้อนจนตะก้าวสะเทือนใช่อ๋อเต้ก็ตัวเนี่ยนังโยธาแบบปวดที่บุกโกลินมาได้ยังไงประซองซาเวยบอโลกน้องตาที่บุกโกลินมาได้ประสาททอมระบบพระเมรุพิรุณโดยมดได้เราไปยังเตยตรำตะเคยดามาใส่ในวันเวลาวันก็อาสิเทบานเคยแต่ปปุตตรุปนั่นก็อาสิเทบานได้ยงกันมือเคยแต่ปปุตตรุปก็อาสิเทบานได้ยังอาธมากรอนไตในจีบันไทม์ปีสัลมันได้ยงมันใหญ่มาดองให้เรื่องสิเทนังกาเชื่อนจังหวัดไทยมันทาการเชื่อมันไม่สะเทือนแต่โยมยังคงปลาปีทาสะเทือนปลาแต่เชื่อสะเทือนคือสะเทือนมองตื่นจีพิศาขมายังมองตื่นรุกมายังคงปลาปีพิศาบลายเชื่อได้สั่งตะกรุบหลักตะเพอตะห้อยบ่ยโยมตะบ่าวกุมปีทอพ้องกะไลน้าก็บลายได้พิศาขมายนะได้ใช้บลายมาปลาเนี่ยพิศาได้จะกาเป็นสัตว์บลายอยู่ดอยบ่พิศาเนี่ยสลบมันจะมีบลายได้พิศาเกรียมเนี่ยเกรียมมาพิศาจะมีบลายได้บรรดาพิศาภาษาพลอยกานะภาษาซอได้กี่ยอดเซจิพลอยกานักสัตว์บลายมั้ง
dân dân bạch tài đấy sạch thiê cứ thiê mong tới bộ dân mình đang giao bị na từ chọp sạch thiê này bán nhiều lắm đây dân giao chặt từ chọp nổ tự bằng tròn ná của mình chết bộ sạch thiê bên miền này trở lại bên miền này từ lùng từ lìa này dân giao chưa mà mặt tới còn bọt khay chẳng từ từ đào sạch thiê mày bị mai dân prà bờ lấy trở lại dân prà giao mong ta rùa nên không pén là tham ăn dây đập bàn đằng thế nhung dây đập bàn đằng thế làm về cái gì đường xây tiệt tại về nó khơi đường sạt thì nó tròn và thèm ở bàn vô luôn tính nhóm ai chạ xua bàn nhóm nhóm ai miêu miêu đây chạ xua thì ai chạ xua bàn